Хъӕдӕрмӕгимӕ кусын, уӕлӕдарӕс хуыйын, зӕххы куыст кӕнын, суанг ма кинонывтӕ исын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтыл ахуыр кӕнынц Дур-Дуры скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты. Алы дӕсныйадӕн дӕр йӕхи ӕрмадз. Ахуыр азы райдиан сӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы ахуырадмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Албегты Элла. Ног гӕнӕнтӕ фӕзынд федералон проект «Нырыккон скъолайы» фӕлгӕты. Сывӕллӕттӕ алыгъуызон дӕсныйӕдты сӕхи куыд фӕлварынц, уый тыххӕй радзырдтой ме мкусджытӕн. Годжысаты Мурат ахуыр кӕны ӕхсӕзӕм къласы. Уарзы зӕххы куыст кӕнын. Скъола-интернаты цы ног хъӕрмуат фӕзынд, ууыл дӕр иннӕтӕй тынгдӕр уый тыххӕй цин кӕны. Куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы вӕййы ӕрвылбон. Цы нӕ халсар дзы ӕрзайын кодта, ахӕм нал баззад. Нуры, цӕхӕра. Ацы аз та ӕрӕмбырд кодтой джитъри ӕмӕ пъамидоры тыллӕг дӕр. Мы там сеем, сажаем семена, там вырастают помидоры, мы очищаем их от сорняков и собираем их плоды и относим в кухню. Мне нравится работать в теплице, работать с помидорами, с огурцами, с землей. Хъӕрмуат дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, сарӕзтой йӕ федералон проект Нырыккон скъолайы фӕлгӕты. Ӕмӕ ӕрмӕст хъӕрмуат нӕ, ӕдӕппӕтӕй ам ис 10 ног ӕрмадзы. Зӕгъӕм, хъӕды куыст ӕмӕ къахдарӕс кӕныны ӕрмадзтӕ. Кондады гӕрзты фӕрцы къахдарӕс цалцӕг нӕ, фӕлӕ ма дзы ног дзабыртӕ бахуыйӕн дӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон технологиты руаджы байгом уыдзысты робототехникӕ, анимацион, къамтӕ ӕмӕ кинонывтӕ исӕн ӕрмадзтӕ. Для наших деток Нӕ сывӕллӕттӕ ӕрмадзты бирӕ ногдзинӕдтӕ базондзысты. Уый сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, цымыдисаг сӕм кӕсынц ахуыртӕм. Бирӕтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц къамтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ исӕн ӕрмадзмӕ, анимацийы уроктӕм. Кӕйдӕр та йӕхи фӕнды бафӕлварын амайӕджы дӕсныйады. Ног кусӕнгӕрзтӕ фӕзынд хуыйджыты ӕрмадзы дӕр. Цы чызджытӕ дзы архайынц, уыдон ног ахуыры азы ӕрбацыдысты нырыккон кусӕнгӕрзты уӕлхъус. Ног машинӕтӕ кӕнынц куыд хуыйгӕ, афтӕ бийгӕ дӕр. Мне кажется, с учетом того, что достаточно большое количество возможностей, каждый найдет себя. И здесь принципиально важно, что они не будут определены к одному какому-то направлению, а школа, вот это здание, место станет местом пробы ошибок. Они попробуют себя там в швейном деле, им не будет интересно, попробуют технологии умного дома. И вот этот широкий спектр возможностей как раз будет направлен на то, чтобы каждый ребенок мог определиться, а что ему лично ему интересно в будущем. Интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн се нӕниздзинад у хъыгдард, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ удуӕлдай архайынц, цӕмӕй сӕ исты куыстыл фӕцалх кӕной, царды сын ӕнцондӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕххуыс национ программӕтӕ дӕр. Ацы аз бацархайдтой проект «Доброшкола-йы» дӕр. Уый фӕрцы скъолайы инклюзивон ахуырадӕн ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзынд. Крайне важно, что до самых отдаленных сел доходят тоже новые технологии, новое оборудование, и что есть у детей возможность работать на высокотехнологичном оборудовании. Интернаты ис 59 хъомылгӕнинаджы, уыдонӕй цалдӕр хъомыл кӕнынц ӕнӕ ныййарджытӕй. Ӕппынӕдзух вӕййынц ам. Сывӕллӕттӕ ног гӕнӕнтӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Сӕ фӕрцы скъола каст фӕуыны агъоммӕ сӕхицӕн равзардзысты фидӕны дӕсныйад. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.